Helo, noswaitha, a croeso I Haclediad rhif 44! Neu, fel da ni'n licio galw fo, Series 3, Episode 1. Achos mae'n siŵr fel mae eich peiriant podcastio yn gallu atgoffa chi, da ni ddim wedi bod yma ers amser maith. Yndan, da ni nôl, mae hi'n hell fewn yr hydref, felly mae holl ddigwyddiadau'r haf wedi mynd, wedi dod a wedi pasio ni heibio. Ond prif ddigwyddiad yr haf oedd origin story archarwr newydd Cymru, sef Bionic Bryn. A mae gennym ni cyfweliad fan hyn hefo Bionic Bryn i'ch clustiau chi rwan. So mae Bryn Salisbury yma, mae Iestyn Lloyd yma a dwi Sioned Mills yma. Helo, Sioned. Diolch am hynny. Bionic Bryn. Croeso nôl i'r blaned hon. Yeah. Hoffwn ni ofyn sut nath the origin story di Bionic Bryn? Okay, so o'n i'n diwrnod diddorol. Mae'na glistiau cwningen y gwaith, a dyna ni redag am y tiwb yn trio mynd I cwrs o'n I ar y nos. O gyda I clustffonau mewn, o'n i'n gryndo I digon od hefyd Journey of the Sorcerer gan The Eagles. A dwi'n rhaid I chi sydd yn nabod y tiwn yn gwybod a hwnnw wrth gwrs oedd yr thema I The Hitchhiker's Guide to the Galaxy, yr fersiwn ar y radio. Ac y teledu. Mae fi'n spotio bus sy'n mynd â fi yn y gynt. A mae'n dweud, do I am y bus na. Wrth gwrs, be ni'n neud o, be mae'n gael target fixation. So ni ond yn gweld lle ni'n trio mynd I. Ac heb sylweddoli, mae fi'n stipio allan i'r lôn. Ac be nesaf ni'n gwybod oedd, o'n i'n hedfan ar hyd y pafin. O'n dacsi wedi rhoi clec iddo fi. Sorry, rwan dwi'n cael y mynolion. Ie, mae hwn yn ffresh. Dwi'n not rehearsed hwn o gwbl. No, fi'n gwybod. Da chi wedi gwrando y sioe mae'r blaen, sa'n byd wedi sa'n byd rehearsed ar y sioe yma. So, anyway, look board, oedd y taxi mynd o dan 20 milltir ar awr, ac oedd wedi trio mynd I un ochr I ysgoi fi. Ac wedi... Basically, be'n gwybod, nes i hip-checkio'r taxi. Oh, wel. Ooh. So... O'ch ti'n twercio fo? Wedyn... Nes i manage adael dent mawr yn wing y taxi. Malu'r ffinast efo'n llaw I. Ac wedyn fel o'n i'n glanio ar y pafin, mae mhen glin i'n mynd lawr ar y pafin gynta, ac yn torri y tibia mewn I 5 tamad yn top. Flip. Peth oed oedd, doedd ddim yn brifo tan I fi trio codi fyny a rhoi pwysa na fo. O, wedyn eithaf I gyd troi fewn I fel sach o gnawn. Na, sorry, o'n i'n gallu rhoi rhywfaint o bwysa na fo, ond oedd just y brifo. So, mae rhywun mynd â fi sbyty a bob dim fel a, dyn, maen nhw'n neud x-ray, nhw'n dweud, okay, ti di torri dy goes, okay, reit. Wedi wsos wedyn, fewn am llawdriniaeth wedyn, I roi plat I mewn I ddalog I nôl at I gilydd. So mae'na blat titanium yna wan, a 6 pin I ddal o plat yn I le. A mae hynna'n mynd I aros yn owan a beth. Sy'n eitha cool. Wel, dweud y peth... Ond eitha anodd I fynd ar y wyrren. Wel, ie. So na, wedyn, chys oedd lle mae'r fflat I Llundain, mae fyny set anferth o gorisiaid, oedd mam a dad, oedd, reit, ti'n dod yn ôl I Llandudno I cael tra ti ddim yn cael y pwysau ar dy droed. So, ni basically wedyn nista, o'n I ar soffa mam a dad wedyn am 6 wsos, a cael ei nitha peth I ddim, o'n I gwachad oedd ar police procedurals a pob math o bethau. So, mwy na lai, o'n i
gwachod Hawaii 5-0, NCIS, Law and Order. A nhw gyd yn... na, ti'n gwybod, edrych fyny'r newyddion tech diweddaraf a O'n i dysgu yn- am ie. bethau, dysgu gwy hyd yn oed yn well nag wyt ti'n barod. Na. Just gwachod Wel, Homes Under the Hammer. Nath nhw. Oedd peth dwi'n gwybod, oedd y sioe yma gyd mwyn a lain fatha y troi mwyn i un sioe. O'n i wedi gwachio gyd cymaint. Wyt ti'n siŵr bod ti'n wedi bod yn hallucinatio Dwi'n meddwl bod Bionic Bryn So, yn y rhaglen yma? peth rhyfedd oedd, nes i ddechrau gwylio Hawaii 5-0, oedd nhw ar cyfres 2. Nath nhw mynd holl ffordd rownd wedyn trwad cyfres 3, 4, 5, nôl rownd i cyfres 1, a wedyn nôl i cyfres 2, tra ni i ffwrdd y sal. Anhygoel. Oedd o just yn So anhygoel. ni wedi treulio'n amser yn gwylio lot o Columbos. Ia. Fi'n credu. Ia. Fi'n credu Columbo box set. So, yn ystod amser yna, yn amlwg, da ni ddim wedi gallu recordio, achos does dim internet yn Gogledd Cymru, dwi'n gwrs chi. Mewn Ocê, so rhannau hyn ydy'r peth. gofau o Gogledd Cymru. Hyn ydy'r peth, ges i o'r un tu mam a dad, a peth i, di mam a dad ddim yn iwsio hywedd lot, maen nhw ar WhatsApp, a that's about it. So oedd i cysylltiad gwen nhw yn tu 2 meg. O ie. Gwell beth o hynna, bandwidth limit. O'n i di maxio So dim allan- Netflix i ti! O'n i di maxio allan y bandwidth limit mewn 3 diwrnod. Ac am diwrnod a hannar, o'n i'n cysgu. Os ni di bod yna, fyswn ni di bod ar y ffôn yn dweud, fiber, yeah, round in the morning, great. Oce. Wsos cyn i fi gadael, o dati penderfynu bod o'n mynd i gael fiber. Wey! So dwi'n fyny o 2 meg i 30 meg. A dweud, Wel, yn amlwg, oedden nhw eisiau ti fod yn treulio dy amser yn neud rhywbeth, t'wa. Wel, dweud o mam a dad. Defnyddio. Wel, ie. Mam a dad wedi bod yn deud i fi, da ni'n gweld chdi digon aml, dyddi yma, ti'n hyd y trwy amser, ond dweud, 2 fus yn adra efo nhw, dweud, ti'n be, da ni'n gweld digon o'n chdi, gyd i mynd. Bugger off nôl i ni. Dos mae hyd, da ni'n gweld digon. Felly, da ni wedi cael ha o dim Bryn, ond mae'n neis iawn i weld, mae Bryn yn ôl, dwi'n gweld y posteri Avengers tu nôl iddo fo, mae'r microffon sgleiniog yn barod, mae Iestyn hefyd yn y cwtchdan stair, dwi'n eitha convinced na dyna lle wyt ti'n hacledio o bob mis. Ond dwi fan hyn mewn stafell yn llawn, buggies anifeiliad ac electric drums. Yn yfad, rhyw moonshine. Ie! So, cyn i ni hyd yn oed mynd mlaen i'r straeon technoleg, da chi wedi cael yr update bywyd personol gen i ni. Yndan, mae gennau rhyw fath o... Wel, yna rhyw trend nath Nigella ddechrau'n do. Ti'n neud fodca, ffrwythau cartref. A just i chi gwrandawr cael gwybod, mae Sian yn edrych, fatha bod ti'n bod yn y cegi, mae fo i ffedog Shez Dudley. Ie, os da chi'n checio fi allan ar Instagram at Lyfenni, fe ydych chi'n gweld yr ffedog Dudley. Dwi wedi bod yn tolli lot o hufen dwbl ar ben y keyboard yn barod ar gyfer hwn. Lle mae Iestyn yn sipio'n Chianti. Pwy ydy'r clas yn yr Haclediad? Dwi'n credu na Harry Potter yn y cwtchdan stair ydi o. Ond beth sydd wedi digwydd i'r Johnny Walker ar kind of rhai traddodiadol? Dwi newydd orffan y whisky neithiwr. Aha. So be ti'n siarad dweud ydy, ti wedi cyrraedd gwylod yr cabinet? Ond nes i brynu'r Chianti yma'n special o'r siop alcohol newydd sy'n andre. Mae o'r llawn cwrw dros Gymru gyd. Unrhyw gwrw ti chi mewn dan yn Gymru, mae o yn y siop yma yn Gaernarfon. Mae o'n superb. Ac yn nhw'r Chianti yma, oeddech chi'n cael blasu yna. Dwi'n credu dyle ti name-checkio, achos os ti'n name-checkio nhw, falle gawn ni sponsor. Be di nhw da? Iechi da di nhw. A ma nhw'n dod o Adelaide o bob man. Wedi dod i Adelaide i Gymru ac yn gweld, mae yna gap yn y marchnad yma. Mae yna lot o gwrw da yng Nghymru. Nw'n i agor siop gwerthu cwrw Cymru. Ti'n gwybod be? Ie, ysyn ni ar yn gwyliau llynedd i Perthyn. Athyn ni'n neud lot o llew yn 2 oed, a ti joio ei hun jyst yn sbio ar y castell! Sbio ar y castell!
Ond yr unig lle o'n i'n gallu ffeindio cwrw neis i fynd at, cos o'n i eisiau bod yn neud y tourist thing, o fynd a dod anrhegion yn ôl i bobl, bod nhw'n mond yn byw mewn chynlleth. Neu Llanuwchlyn, actually, hyd yn oed yn agosach. Yr unig lle o'n i'n gallu fel, oedd like deli bwyd bach efo fel selection, o 5 cwrw llun, a that's it. So, ti'n hollol iawn bod y bobl yma. Dwi'n credu mae'n ein rili dad i agor yn bala fyd. Bryn, mae'n rhaid i ti ddod yn ôl. Chos mae Bryn ar Hobgoblin heno yma yn edrych ydy bach fel Hobgoblin efo'r barf newydd. Hei, dwi wedi bod yn deud i pobl yn gwaith, dwi'n channel o fatha Dr House. So, ar y ffôn. Ooh. Ffôn. Hold on. A lot of pain medication? Wel, dwi'n deud, rhywbeth dwi angen wan ydy'r cymryd mwy o Vicodin, a fyddai'n champion. Wel, mae'n amlwg bod chi, gynulleidfa, sydd yn tiwnio fewn bob mis, isio chydig bach mwy na problemau personol ni, ffon hyfryd Bryn, a ni'n disgwyl ffon fugail, ond na, just ffon, neis, classy. Dim podlediad lifestyle, da ni. Na, mae'n dechrau mynd fel, beth bynnag. Heddiw, I have been mostly drinking squash, Rochester Dickensian ginger a hooch vodka o dolyg diwetha. Na, da ni'n mynd i fod yn siarad am datblygiadau technolegol yr hydref rwan, achos da ni'n mynd i falle roi skip i'r ha, achos nath o just pasio fi'n really gyflym. Nath o byd diddorol digwydd dy ha. Na, wel, mae'n amlwg bod pethau wedi digwydd yn NCIS, Miami, neu whatever. Nes i weithio allan o fi ddod yn ôl i Llundain, ni'n teimlo dda chydig bach o oh my god, what the hell, fath o beth. Mae'n gweithio allan. O'n i wedi bod yn Llundain am 2 fis. O'n i wedi siarad efo'r un 5 person. Am 2 fis. Ie. Okay. Ti'n mynd gallu mynd am fel constitutional bach lawr y prom neu fel... Ti rioed i trio mynd o gwmpas ar un goes a 2 grach? Lawr elldydd. Nwedig yn yr her. Nes ti'n trio mynd ar y peth... Be oedd y peth na lle oedd chdi chat roulette? Sa chdi lle hwnnw ddod? In person, Iestyn. Actually, person online ni. A gallu fatha... Eisi fewn i dosbarth improv ar wrsos gyntaf ni nôl. O'n i di gwrando, o'n i'n gwybod be ni... O'n i pobol, o'n i chi siarad efo, oedden nhw'n... Just oedd what the hell is this? Fath o beth. Oedd o sensory overload, fath o beth. Nes i wylio'r Ti'n hanner marathon Caerdydd. Nes i wylio hwnna weekend ma. Ac oedd gwachod, 20,000 o bobl yn rhedeg heibio ti. O'n i'n teimlo fel tax avoidance camera, just yn scanio'r crowd, weld os o'n i'n abod unrhyw. A ti'n just gweld gormod o wynebau. Ni'n fel, lle ddim copio! Dudes, technoleg. Okay, so... Dwi'n meddwl dwi wedi cael overload o technoleg ers... Mae'n neis, fi jyst yn mynd i handio popeth drosodd i ti rwan, achos dwi'n edrych yn yr sort of nodiadau o beth ti eisiau siarad amdan. Dwi'n gweld them am datblygu, lot o bethau amdan ceir efo tech yn nhw, a wedyn updates rydonc ar bob peth. Mae pawb di updateio. Pawb wedi updateio. A Bryn, dwi'n gwybod bod ti wedi bod yn sbio ar ddigwyddiadau y cwrt Ewropeaidd, sydd ddim yn swnio mor gyffroes o hynna, ond o feddwl bod ti wedi treulio'r rhan gwachod CSI. Mae o'n dal y beth pwysig dros ben. Mae'n beth pwysig dros ben. So, Iestyn, ti wedi bod yn edrych ar ceir digidol. Buzzword bingo, sorry. Os da chi'n gwrando Os da chi'n gwrando ar podlediadau Americanaidd technoleg, da chi wedi clywed am y cwmni yma o blaen, sef Automatic, yma ar automatic.com, lle maen nhw'n hysbysebu efo dipyn o'r sioiau yma. Ac bedio ydy dongle bach sydd yn sticio fewn i port, sydd bob un car ym Mhrydain a America ers rhyw, dwi'n bod, mae rhai Prydain o dechrau 2000, dwi'n meddwl. A mae mewn llefydd wahanol o dan y dashboard. Ydy rhain fel y rhai sydd yn neud fel readouts electronic, fel ys ti'n chipio car ti? Dwi wedi clywed bobl yn chipio ceir i fel check on nhw'n ffastach. Di'n rhywbeth i neud efo hwnna? Fyswn ni'n gwybod llawer am hynna, de?
Ond dwi'n gwybod. Ond dwi'n meddwl na hwnna di'r pot, os pan ti'n mynd ar gari'r garage a maen nhw'n plugio computer i fewn i gael. A ti'n costio 80 quid i ti'n neud. Ie. Am fod ar y funud mae Volkswagen, y cwmni drwg mawr. Dyna sgynna fi. A mae'r gola'n fflachio bob munud, service now. Da ni newydd fod yn cael service. A mae'n pisio fi off. Ond os ti'n sticio'r dongle mae fewn, sef o Bluetooth yna fo, a mae fo GPS yna fo, mae o'n mynd efo app ar eich ffôn, Android, iOS, ac wedyn, da chi'n gallu gweld, ti'n gallu setio fo fyny i pingio chi pam da chi yn acceleratio gormod, neu'n breicio i galed, neu cymryd gornel i gyflym, so da chi'n dysgu dreifio'n well, ac wedyn mae fuel economy'r car yn well, a mae'n dangos ar y website faint mae pobl wedi bod yn safio, a just wrth peidio roed i troi lawr pan maen nhw'n mynd o'r cola gwyrdd. Ti'n be, ges i tro ar gar lot mwy diweddar yn cael gyrru fo. So, car ma 2012, Skoda ddo, sy'n perthyn obviously wedyn i Volkswagen. Ac oedd o'n deitha fi pryd i newid ger. Ac o'n i'n ffeindio hynna fel, dwi'n gwybod yn iawn sy'n ti'n newid. Actually. Ie. Ond rhywun pryd yn popeth, ydio. Mae'n helpu gallu defnyddio bach mwy effeithlon ydy, so mae'n dweud. Sa'ch dwi'n llai o emissions allan os ti'n mynd i fyny ger fath o beth. Ie. Ond peth eraill mae'n neud ydy, pam da chi'n parcio'r car yn gadael y car, mae'n diweddaru ar yr app ar y ffôn lle da chi di gadael y car. So da chi bob tro'n gallu ffindio fo ar y map yn yn app, bob tro pam da chi'n mynd yn ôl, Glwys i stori am rwy'n yn Gaerdydd oedd wedi parcio car nhw fel 2 street lawr y tu nhw. Wedyn, wedi mynd yn ôl i'r street, a ddim wedi gweld bod yn admin, oh my god, mae car wedi ddwyn. Di mynd trwy'r insurance, di mynd trwy popeth. No way. Di cael car newydd. Wedyn, di mynd yn ôl, a gweld i car, mynd, oh my god, mae'r Gryns wedi parcio fo 2 street lawr y tu fi. A mynd trwy allan. Oedd o just yn mynd lawr y street wrong. Oh my god. Ac oedd i gar wedi bod yna trwy'r amser. Ac oedd y bobl ar y street yna wedi bod yn cwyno'r cyngor o deud, mae car ma angen i clampio. Oedd ddim wedi cael ei symud yn fath o car yn cyngor. Sut bod yr eisiau? Sut wyt ti'n neud? Wel, mae strydoedd Gaerdydd i gyd yn edrych eitha tebyg, dydi? Ti'n mynd lawr nhw, Grange Town, neu lle bynnag. Yeah. Is this my street? I don't know. Bach y dwp ddo, ie? Braidd. Ond ar automatic, y feature dwi isio arno fo ydy, mae oherwydd fod o'n connected i'r port ma, mae o'n gallu gweithio allan pam fod y car yn gyrru negas o deud service now. Mae'n gweithio allan efo model car chdi, mae'r negas yn olygu. So, eich fod ti angen newid. Os ti'n serious neu ddim. A ti'n chi dismisio fod efo paid y dangos o negas yma eto, os ti'n rhywbeth ti'n angen gwybod amdan. Oh my god, just fel notifications bach. Just like... Dwi'n mynd dall pam fod ti'n mewn i'r car, pam neithom just dangos i fi fod, mae'r breaks di gwisgo lawr, ti angen newid nhw. Achos maen nhw'n neud pres, achos dwi'n eitha siŵr bod fi di bod i garages lle maen nhw just yn charge o pres i ti, just am fynd ar y diagnostic. Yndi. Ti'n ma? Just i cynnydd allan. So, dydy o ddim o fydd y cwmni yma i democratisio fan ac dyna. Peth ydy ti roed y gwybodaeth yn dwylo pobl a maen nhw'n gallu neud penderfyniadau gwell wedyn ydy. A peth ydy ti gweld negas dy service now, ti'n necessarily dallt ydy hwnna rhywbeth really difrifol. Exactly. Peth ydy os nhw roed... Mae'n un o plotlines Big Bang Theory. Peth ys mae'n rhoi negas bach mwy sy'n meddwl rhywbeth mwy i chdi. Ti'n dweud, mae yna broblem efo gres ar un o'r cylinders. Dweud, waw, mae'n really serious. Bys y car fi'n debygol o fynd ar dan. Os mae'r bulb di mynd yn cefn o rhywbeth, ti'n dweud, dwi'n quite mor difrifol fath o beth. Ond... So, yes, dwi'n licio meddwl bod o fel Nest, the Nest, i dy gar di. Ond mae'n gweithio efo Nest hefyd, am fod mae o'n, fod nhw'n ddau gwmni ar wahân, mae nhw'n gweithio efo'i gilydd trwy IFT, dwi'n meddwl, lle, pam ti'n gallu setio fo fyny, so os dwi'n dod o fewn 5 milltir,
neu rhywbeth fel o adra, dechrau cynnesu'r tŷ, please. Ac fydd o'n gweithio efo HomeKit hefyd, sydd... da chi'n cywio, mae hwnna'n update arall, Hue Lights, Kim Phillips. Ie. Da rei da chi'n chi controlio efo ffôn. Na, dwi ddim yn gwybod am hwnna. Ti'n mynd gwybod am Hue Lights? Na, HomeKit, mae HomeKits o fi, basically, da ni wedi goffod defnyddio'n holl pres ar gyfer home improvements i roi llawr newydd ar y bathroom achos oedd y tŷ bach yn gollwng. Nice. So dwi wedi just colli pob gobaith rwan o gael nice things. We can't have nice things. This is garbage. Ti'n gorau dechrau efo'r basics oedd y llawr, dweud? Ie. Be di pwynt gwrsogi'r tŷ first in place? Fi peth awd fynd i fyny o'r llawr. Wel, stori arall di hwnna, i'r lifestyle podcast, da ni'n mynd i cychwyn mewn chydig. Iesti, be di'r kit yna ti'n siarad am? Mae Philips yn neud set o light bulbs sydd yn ti just yn swapio allan light bulbs normal chdi, a ti'n cael fatha receiver bach sydd yn mynd i fewn i dy router, ac wedyn mae hwnna yn gadael the light bulbs i gyd cael eu controlio o dde ar dy ffôn, ond be mae hefyd yn galluogi chdi wneud ydy mae'r bulbs efo, dwi'n bod, miloedd ar filoedd o liwiau yn efo'n fod LEDs dyn nhw. So ti'n gallu syncio fo i fyny efo music. So ti'n cael disco lights yn dy dŷ. Trwy bob un light bulb yn y tŷ yn mynd yr un pryd i'r beat. Ac os gen ti teledu Philips, mae o'n mynd efo'r ffilm, so mae'n analysio'r lliwiau sydd ar sgrin, fath os oedd yn game football, fynd ti lot o wyrdd ar sgrin, mae'n mae'r bulbs i gyd yn wyrdd. A wedyn os mae yna gol, a wedyn yn dangos y crowd yn goch, mae'r bulbs yn newid yn goch, ti'n bod? Sy'n ni'n gwasio ffilm, dwi'n gwasio hynna'n eitha distracting. Dwi wedi trio fo, dwi wedi gweld mae'n efo demo. Actually, dydio ddim mor distracting at ti'n meddwl dio. Mae'n met i efo teledu neud yn union hynna, oedd gyda fo goliadau ar ochr ac oedd o projectio goliadau gwan liwi allan. A be mae'n neud ydy mwyn lai creu mestyn ochr ar sgrin allan. Ie. Ys gen fo fel y curved? Dwi'n gwybod mae hwn di mynd lain i sort of byd arall. Dwi wedi gweld lot ar y curved. Dwi'n meddwl bod curved TV yn bullshit. Ie, dwi'n edrych arno fo, dwi'n mynd gwybod sut bod hwnna'n well i fi. Yr unig lle mae curved yn gweithio ydy pam ti'n IMAX, am fod mae o'n mor fawr, ti angen y curve na. Ti'n gorro cael o. Gael o'r un pellter ar wrth dy ben, ti'n bod? My God, dydw i ddim yn neud y mwyaf o byw mewn dinas. Sorry pawb sy'n gwrando sy'n mynd, fi'n byw y cedydd. Dwi heb fod yn gweld IMAX. A dwi'n really siarad, oedden nhw'n sôn am The Martian. Welis hwnna nos iau. IMAX. Da? Ffilm yn gret, 3D yn shit. Ail ffilm i fi weld mewn 3D, gyntaf Avatar, a nes i dweud, na i rei go arall iddi efo The Martian, am fod mae wedi bod yn blynyddoedd a mae rai fo 3D yn well fan. A dydy o ddim. Mae just yn distraction. Some point iddo fo. Na, ti'n gwybod be? Oce, da ni di totally mynd off y tech, ond mae ei wneud efo tech. Mae o'n tech. So, dewch nôl fi. Dwi'n gwrs, dwi'n mynd i hyrwyddo podlediad bobl eraill. So, Mark Kermode yn neud podlediad hynod llwyddiannus, Kermode y Mayo ffilm. Ac oedd o'n dweud, y ffilm, dyle ti watched mewn laser projected, IMAX, 3D, popeth ydy... Gravity. Mae Gravity... Paid. Daeth Gravity neu fi grio just gwachod ar ffôn. Achos mae o fel nightmare scenario fi. Dwi yn cael breuddwydion fel na weithiau. Rhwng hwnna a llongau mynd lawr. Mae yna seicolegwyr. Hwnna yw'r joke favourite fi am Gravity oedd gen Tina Fey a Amy Poehler yn... Golden Globes. Golden Globes. So they would Gravity, the story of how George Clooney would rather float into space and die than spend one more minute with a woman his own age. Da iawn. Y ffilm amazing ma, di ffilm am tightrope walker gan Robert Zemeckis, a fi ddim yn cofio enw fo. The Walk. Hwna,
Mae nhw'n deud... Dwi wedi gweld y documentary. Dyle ti di roi chance iddo fo. Dyle ti di roi... Mae nhw'n deud, dyle ti roi chance iddo fo, cos oedd nhw'n deud, oedd hwnna, oedd o hyd... Achos mewn cysau 3D, oedd o hyd yn oed yn deud, bys y 3D yn... Ond y broblem mwyaf gyda fi efo, eich fydd yn well yn IMAX, ond pan mwyn i'n gwylio The Martian, mae o'n neud do edrych fatha fod ti'n edrych ar bob trim trwy lens tilt shift, os da chi'n gwybod hynna, lle mae o'n miniaturisio bob dim, ti'n meddwl na models bach di pawb sydd ti'n weld yn bell, ac dyna oedd o'n neud trwy'r ffilm, oedd jyst neud y spaceship anfarth ma, edrych fatha model bach yn mynd trwy'r awyr, Falle dyna be oedd y budget cut. Na, dwi'n deall just, dyna beth sy'n mor gret, dwi'n gobeithio wrth i bobl ddefnyddio yr technoleg newydd ma, neu'r technegau newydd ma, a rili dechrau rhywbeth anhygoel efo fo, achos mi'n afgymwyd sôn am The Walk fel, bod o di neud iddo fo. Ti'n gwybod, oedd o'n deud, oedd o di goffod cuddio ei hun, rhoi ddwylod ar ben i lygu, oedd o methu gwylio fo. Sydd yn atgoffa ti o'r bobl welodd y tren y tro cyntaf, fel Lumiere Brothers. Ti'n meddwl daro, da ni'n sôn am dan technoleg sy'n really ond be? Faint oedd Avatar? 4 blynedd nôl. Eich mwy. Da ni'n weddol newydd efo'r technoleg ma. A'r technega ma. Da ni'n sôn am dan yr... Da ni'n nesaf yn dallt sut i iwsio nhw'n iawn. Da ni'n dallt yn well sut i wneud pethau ar 2D. Da ni'n gwybod fatha sut i wneud i bobl teimlo fatha bod nhw mewn lle cyfyng. Da ni'n dallt sut mae effaith y sain a falle. Da ni'n dallt sut mae pethau modelu a falle'n gweithio. Ond da ni'n nesaf wedi dod i'r dealltwriaeth, lefel o'r dealltwriaeth efo y technoleg 3D. So mae'n gymeryd... Mae'n gymeryd stwff oedd The Walk i dangos i cenedlaeth newydd o bobl i wneud ffilmiau sut i ddefnyddio fo. Dwi'n mynd i ddod nôl i Gravity, achos oedd y boys, dwi eisiau deud boys, oedd y cwmni oedd wedi creu yr effeithiau ar hwnna, a'r techneg y camera, a'r holl waith ma oedd angen i wneud i gael y teimlad yna. Oedden nhw wedi rhoi pob peth fewn i Gravity, a gath y cwmni na i'r wal. Achos, ac oedd lot o bobl yn deud, dydy'r effects houses, nhw sydd yn neud ffilmiau fel na. Mae gen ti... Oedd na protestio mawr tu allan i'r Oscars, doedd? Oedd. Achos mae'n mor genus fel, dyna di'r gwaith sydd yn mynd fewn iddo fo. I wneud rhywbeth sy'n hollol torri tir newydd. Dyna pam dyna pam mae'r lot o stwff sydd yn cael ei dyddi yma, pobl fel ILM sydd yn gyfrifol amdano fo, achos nhw di cwmnigo mawr o problem ydy, ti'n defnyddio'r unig cwmni yn ei peth, a ti'n ma'n cael yr ILM nesa, sydd yn creu modeli diddorol ac yn creu techniques newydd ar sydd i actually neud y beth yma ar ffilm, oherwydd ma nhw di'r establishment rwan mewn ffordd. So, sgyn ti mae bobl bach a mae'r stwff mae'r sôn ydy mae'n costio, mae'r costa mynd i lawr, ond di mynd lawr digon i gallu talu i wneud yr stwff mae'n igon da i gallu gystadlu o stwff mae'n i ddau o lemned. Mae'n iawn, boys, mae'na fel 10 mlynedd arall o Transformers yn dod wan. Yay! Dydw i'n gweld y 3D yn gweithio o gwbl tan maen nhw'n yn gwella'r broblem o'n i'n ffindio yn efo. Ond oeddech chdi yn The Martian ar Mars efo Matt Damon yn ista ar ochr i'w fryn. Ac y peth ydy, yr un peth o'n ddigwydd yn Avatar, oedd mae'n iawn pan mae rhywbeth mewn 2D, ond ti'n edrych ar Matt Damon yna, a mae o mewn ffocus, a wedyn gen ti'n narrow depth of field, a mae'r mynyddoedd yn y pellter yn out of focus, a ti'n symud y lygad oddi wrth o fo i edrych ar y mynyddoedd, a dydy'r ffocus ddim yn newid. Mae'n taflu chdi. A fatha, fod dyna ti'n neud mewn bywyd go wir. Dy'r rheolaeth o dylygyd dy hun ddim hefo ti. Peth ydy, dwi'n meddwl neith hynny newid really ar y ffordd mae'r da ni'n trio defnyddio'r technoleg, chos fel ti'n dweud, ti'n trio fforsio'r depth perspective. Ond beth ydy, ti'n angen neud hynna, mae'r beth ti'n weld ar y sgrin anyway yn roed y syniad yna o dymdar i ti, ti'n gallu gweld o, mae dy fren di gwybod digon i gallu gweithio allan. Ti'n trio fforsio fo efo
efo hwnna, be mae fel ti'n dweud, mae lygad i dweud, be amdan beth sy'n tu ôl i hwn, fath o beth. Ti'n trio symud o, diolch yn gweithio. Beth ydy neith, dwi'n meddwl neith hynna gweithio fel techneg ar gyfer sinema, chos ti'n trio mewn wedyn, ti'n gorfod trio projectio cant o gwahanol. Mae'n iawn, fe gyda ni gyd brain chips. Cyn bo hir. Fydda gyd yn ffidio fewn. Fydda'n ffain. Fydda'n entertainment industry. Fydda ni gyd fel y bobl ar Wall-E. Ar y cwch, ar y llong o fod yn Wall-E, unrhywun? Doedden nhw'n mynd edrych ar yma mewn 3D yn fyna nag oedd? Oedden nhw wedi dallt fod 3D wedi mynd. Oedden nhw wedi dallt bod just iPad yn dy wynab. Ddigon da. Sôn am iPads! Yes, dyn! Mae'r update... Hei, mae'r segways bonanza ma. Slick, de. Mae'r segways ma'n slick. O'n i'n meddwl bod ti'n sôn am segways, as in, dyna beth fydda'r bobl tew ar y llong yn Wall-E. Na. Thank you. Diolch yn fawr. Anyway, ydyn! So, dwi'n gweld bod updates Apple wedi bod yn dod yn dew ac yn gyflym fel petai. Mae rei pawb da. Da ni wedi cael iPhones newydd. Da ni wedi cael Google Nexus phones newydd sydd ti'n chi ordro nhw rwan a maen nhw'n dod allan mewn cwpl o wythnosa. A mae Windows newydd gyhoeddi Microsoft newydd gyhoeddi Lumias newydd fedri di ordro heddiw. Ac mae BlackBerry newydd oedd iPhone newydd allan sydd yn rhedag Android, ond yn ôl i CEO nhw yn rhedag Google. Am fod oedd yn cofio beth enw Android. Mae'n werth edrych ar yr interview am fod oedd yn dweud, yes, we have BlackBerry and it is running the Google. What the fuck? Mae'n neis i weld bod nhw dal yn chwarae. Ti'n sort of fatha, ti'n fatha mwyn dweud, Microsoft announced something, Apple announced something, Google announced something. Wait, BlackBerry still exist? Ie, yn union. What? O'n mynd. Ond wrth gwrs, i fynd efo'r ffôns na gyd, mae pob wedi dod y tablets newydd allan. So mae gen ti iPad Pro, sydd yn, tywod, iPad massive, ond yn dod efo pensal, ddim beiro, pensal. Ac ar ôl i Steve Jobs dweud bod... Sôn am y ffôn o ddo. So, iPad Pro, o'n i mewn Pro das, ac o'n o dal bobl fanna yn iwsio iPads nhw fel cameras. Nes i weld un heddiw yn ymyl event mennau yn tynnu lluniau efo iPad. So iPad Pro mynd i fod y camera mwyaf yn y byd ydi. God, fyna bobl mewn gigs efo nhw'n bydd. 13 inches of pure screen mewn gig. Na, dwi angen cael yr iPad Pro, chos dwi yn pro, so dwi angen cael iPad Pro, chos dwi'n obviously pro. Mae fel MacBook Pro. A dwi'n licio cymryd, obviously mae'r camera yna fo, so dwi'n gallu tynnu lluniau fel pro, a mae lluniau fi'n mynd awesome. So'r stylus ma, ydy achos bod nhw'n mynd at mwy o'r gymuned dylunio, neu lle wyt ti'n gweld hwnna, ie? Swn i'n meddwl am fod mae Pixar wedi cael access i rhai bian sydd cyn pawb arall, a maen nhw wedi bod yn chwarae amdano nhw, chwarae efo nhw, a di gyhoeddi, just dangos lluniau maen nhw wedi gwneud efo nhw, a mae rhai pobl sydd wedi arfer defnyddio Wacoms, fatha fi, sef y rei ti'n dylunio ar computer, so ti'n efo hynna yn deud fod o 100 gwaith gwell, mae lot fwy agos at defnyddio pensal neu beiro ar bapur, oherwydd gyn ti'n y lag na, gyn ti efo Wacoms, ac os ti'n defnyddio stylus efo unrhyw tablet dyddi yma, os ti'n mynd digon cyflym ar draws a neu llinell, ti'n gweld di'r llinell ddim yn sound i'r be bynnag ti'n neud dy fus neu be bynnag. So mae'r lag na just yn off-putting i neud llun. Os ydy'n ffaith bod o'n mwy o bwar yn efo bod o'n seis mwy, dyn nhw bod o'n gallu dal i fyny'n gyflymach. Dwi'n meddwl na dyna ydi o. Dwi'n meddwl mae o y proprietary hardware sydd yn y pensal ei hun, di o. Sydd lle mae'r ddau yn gweithio fe'i gilydd yn gwybod yn union lle mae'r llall yn hytrach mae'r lleill i gyd yn gweithio ar Bluetooth
sydd, ti'n bod, diolch efo'r APIs i just targetio fo'n syth. A suppose hefyd y sensors newydd efo gallu dymdar ar y multi-touch ar y stwff newydd hefyd, mwy siŵr yn helpu hefyd. Ond ydy'r iPad Pro ddim efo'r 3D touch arno fan ydy? O, na di? O, dwi'n gwybod. O'n i'n meddwl bod o. Na, dyna un peth nad nhw'n sôn amdan. Dydyn nhw, da ni'n mynd siŵr eto, ond yn ôl be oedd pawb yn chwarae efo nhw, yn dweud, dydy 3D touch yn arno fo. So mae gyd yn edrych o'r pixels ni fel. Os na fod yna. Pressure sensitivity, neu be sy'n mor dda am hwnna? Bryn? Ie, so, beth maen nhw'n, ar y 6S ac ar y 6S Plus, mae gen ti sensor, so mae o'n gallu gwybod faint o ddyfn nhw ti'n pwyso ar y sgrin. A fel maen nhw'n galluogi ti wedi'n neud fatha quick menus ar yngwyneb. So, ti wan yn ar dy ffôn ac ti'n pwyso lawr y gletach ar yr app gyrru neges testyn. Mae o'n dod i fyny efo rhyw bwydlen bach wedyn sy'n deud textio pobl sa ti'n gyrru text i halaeth neu ti'n mynd ar peth e-bost, mae'n deud gyrru e-bost i gwaith. Yr un amlwg, yr un camera lle mae'n gofyn chdi, ti eisiau gwneud selfie, ti eisiau gwneud fideo, ti eisiau defnyddio'r camera normal. So ti just yn gwasgu lawr, symud y fus a mynd arno fo a ti yn y fo'n syth. So dim fel long press, fel ti'n gwasgu'n gletach, a dim just yn hirach. Mae long press ydi just cyffwrdd yn ysgafn am hir, de. A wedi gael y jiggly icons wedyn, dweud. Ond o ti'n pwyso lawr bach yn gletach, mae'n dod i fyny efo hwnna. Peth ydi, mae'n fwy o sensors yn y sgrin, so mae'n gallu gweithio allan yn well beth ti'n neud. Sydd hefyd... Paid eiste ar dy ffôn, ta. O ia, o peth ydi, ond mae gen ti... Efo, so beth ydi y ffôn, mae o fel... Chos bod o'n gwybod bod gen ti lot o bwysau uniform dros y sgrin, mae o'n mwy o chance bod eich gallu adnabod na dyna beth ti'n neud. Sydd o fel bod... Na, bod ti'n eiste ar dy dyn. So paid y ffonio Aled, mostly. Exactly. No pocket dial for you. Ond so mae roed y sensors yna fo, neud hynna feddwl bod roed y capacity yna wedyn i pobl sy'n datblygu app sy'n gallu neud pethau bach mwy diddorol efo nhw. So mwy o sensors fel mwy o data sy'n fod ti'n gallu gweithio allan pethau mwy diddorol efo. So dwi'n gweld, mae yna gymaint o cwmni wedi rhoi y pethau allan yn amlwg, mae'n mynd i fod yn run-up i Nadolig cyn iddyn nhw droi rownd, gynnau deimlad. Android... Marshmallow wedi gallu dod o Android Pay, mynd am Apple Pay, so mae pawb just wafiwch eich ffôn o gwmpas. America. Sydd pain in the backside. Peth i mae hefyd eto sort of first world problems wan. Ond dyna ydy'r rhaglen ma. Ie. So, sorry, dwi'n bach yn practice. Na, dwi wedi rhedeg allan y port. Mae Starbucks wan di diweddaru app nhw ar yr iPhone. So ti'n gallu archebu dy goffi di ymlaen llaw. So ti'n cerdded at y siop, ti'n gallu mynd ar dy ffôn, dwi ar y ffordd i'r siop yma, dwi isio half caff soya wet latte with an extra shot of vanilla. Dwi'n gwybod be dwi'n sôn amdan. Dwi'n meddwl chdi o'r dro na fori. Dyna be maen nhw fel yn Llandudno, dwi'n gwybod yn iawn. Dwi eisiau pumpkin spice latte. Dwi rioed yn cael pumpkin spice latte. Dwi'n gwybod be dwi, a dwi ddim eisiau, dwi'n ofyn trio. Mae o yn effernol o felys. Dwi'n cofio fi'n trio un, a just mynd, siwgr di hwn, dim paned. So dwi hanner eisiau trin, ond dwi'n eisiau rili gwario arian yn hun i wneud o. Ti'n cael sipo yn rwy'n arall. It's fine, you won't like it anyway. So, anyway, ti wan yn deud, dwi ar y ffordd, dwi eisiau ordro'n niod, a fel mae'n deud fel ti'n cyrraedd, dwi bod y ddiod di barod, ti'n cyrraedd i fewn, skipio heibio'r plebs i gyd sy'n cywio fyny a just pigo fyny dy goffi o'r counter fath o beth a mae'n gyd tan i pawb arall ddechrau neud mae wedi talu dan wedyn trwy dy ffôn Bryn, mae hwn yn bach o ardal o expertise gen ti. Be fysa'n
broblemau diogelwch yn bethau fel un. I suppose mae'r un peth a contactless yn mynd i fod. Wel, peth Ydi o ddim, nadi? Mae'r talu gyd i wneud trwy dy Starbucks accounts di, so ti'n mynd so ddim So hwnna'n ffain. arian yn newid llaw, ti'n mynd sôn am dabio dy cardyn credis neu dy ffôn di ar unrhyw sensor, so mwyn y lai, really, just diogelwch, ti'n troi fyny am rhywun di mynd yn y ddiod di fath o beth. Dwi'n meddwl hwnna di beth mwyaf. Ond peth ydi, y problem fi ydi, mae hwn ond ar gael ar y fersiwn iOS o'r app. Mae'n cael y fersiwn Android. So, so Apple Pay. Ie, fatha Apple Pay ac Google Play. Bod os ti'n mynd rownd, just mynd rownd rei llefydd yn Gynarfon, a ti'n gweld symbol Apple Pay ar y pethau ma'n. Ac, ti'n bod, mae Google Wallet oedd ar gael o blaen, oedd o'n gweithio yn yr un ffordd, oedd? Ne, fish. Peth ydi oedd o'n dal ond y gweithio. Mae just nuts faint o grym sy'n at i ôl i Apple, fod nhw'n gellu gael y siopa yma, just i reid i logo bach nhw yn ymyl y peth, now accepting Apple Pay. Ti'n bod, ac... O beth ydy, ti'n meddwl beth ti'n sôn am wedyn, ti'n reducio, ti'n reducio, so'r friction ydy'r buzzword mawr amdan taliadau yma, bod ti'n lleihau y friction. Neud i'n haws, ie. I neud i'n haws i pobl talu am i stwff nhw. A peth ydy, ti'n sôn am siopa ddim arfer yn derbyn cardau credit. Ti'n gwybod cofio, ti'n mynd â cash efo chdi, a ti'n neud o'r anoddach i'r person yn mynd i wario pres yn dy siop di. Ti wedyn yn newid i derbyn cardau credit, mae'n neud y pethau'r hawddach. Peth ydi wedyn, ti'n gwybod cofio dy pen, ti'n gwybod cofio bob math o bethau fel. Ti'n yw 34 cardyn, ti'n gwybod cofio 34 pen. Ain't got time for that. So, ain't no one got time for that. Exactly. So ti'n mynd i fiewn, a ti just ychwifio dy watch ar y scanner. Mwyn fatha, ti'n mynd yn gorau meddwl amdano fo, a beth sy'n digwydd wedyn, y risg wedyn, ti'n sôn am, ti'n mynd yn gwario mwy o bres. Mae contactless wedi dechrau neu hynna i fi. O, just bipio fo. Just bipio fo. Mae'n ffain. So ti'n mynd i wedi 30 pence. pawb yn y pub. Ie. Ti'n mynd i 30 pence. Ond y peth ydy, mae Apple, ti'n gallu mynd i fewn i'r Apple Store a talu rhywbeth Mac Pro sydd werth 4,000 o bunna. Efo dy watch. Chwifio dy watch. A da chdi ti'n tal amdano fo. Ac ti'n meddwl, fatha... Ti'n wedyn yn tynnu wedyn yn sôn, ti'n rili wedyn yn efo arian yn dydwylo, so ti'n rili'r cysylltiad yna wedyn rhwng. Mae o'n bonkers gyda i feddwl fel... Dwi manage bod yn eitha cashless o ddydd i ddydd, heb am pan dwi'n mynd i'r popdy lleol sydd yn lush, sydd obviously ddim yn... Wel, maen nhw'n cymryd cardiau, obviously dyn nhw'n mynd i contactless a stuff, achos just business teuluol dyn nhw. Ond dwi'n ffeindio'n hynna'n yn aml iawn efo ddim cash yn ymhwrs, achos bod fi ddim di goffa meddwl am dynnu fo allan. Sy'n rhaid ti bach yn stuck os ti eisiau gwario mewn llefydd bach lleol, sydd yn... Honna sy'n brwm. Yn y nodiadau ar sioe, na i reid link i TED Talk amdan evolution o ni a pres ag monkeys a bananas. Mae o werth i weld. Mae o'n wych. Ti'n gwybod be? Fi wedi bod yn gwrando lot ar the TED Radio Hour. Mae'n dod fyny... mae ni, dangos fy hun eto. Dwi'n gwrando loads ar 4 Extra, achos bod fi'n nerd. Joio bach o 4 Extra. Mae gyd yn sort of hyn rifynnau ar Doctor Who a Miss Marple a dramas a comedies really hen, really eitha hiliol weithiau. So dwi ddim yn really haffi gwrando hynna. Ond mae'r TED Radio Hour pan ti'n neud y ginio di Sul yn wych. So mae lot o stuff diddorol fel yna. So yes, yr link yna'n really dda. Edrych Iestyn. So mae hynna di dod yna. Mae iOS 9 chi'ch dau unrhyw... Mae o'n barod wedi torri ffôn fy ngŵr. Licwn ni just pwyntio allan. Mae o wedi ffrio yr iPhone 4S ys gen fo. Cos nath update fo. A wedyn, y diwrnod canol yn... battery mynd yn fast. Mae hwn yn really boeth. So fo just yn nuts. Battery drain anhygoel. Gwres, rydonc. A wedyn my God.
So wedyn atho fo i'r Apple Shop, sgynna ni'm slots yn y Genius Bar. Nw'n ni just rhoi... Nath nhw'n neud fel ti'n neud hefo dy SNES cartridges. Tynnu nhw allan, chwythu ar y batri neu whatever. Tri a charge efo rwan. Na, dim byd. So dwi'n mynd nôl a weithio ddo. Gyda ddo bore off gwaith. A mynd, a isten a mynd, dwi angen ffôn fi nôl. Beth ych chi'n neud am y peth. Dwi'n credu bod eich update chi wedi torri fo. Wel, gallwn ni'n deud hynna. Na, dwi'n credu na'r charger sydd yn, sydd wedi torri, charging port. Gydael fel, cos oedd o'n really boeth. Ac oedd o'n poeni, basically, oedd wedi digwydd unwaith o blaen efo ryw update diwetha. Ti'n gallu neud i fewn o'r settings a switch off pob peth. Mae wedi sort of ail switch ymlaen fel... dwi'n credu just fel email account sydd just constant yn trio syncio. A ni wedi gallu achub o cynt, ond nes i ddim gallu achub o ddigon cyflym tro yma. So, ytho fewn heddiw, gyda nhw jyst i deud, na, allan ni'n gwneud dim byd amdano fo wan, charger di ffrio. So, just fel, diolch am hynna. Ond bai nhw oedd o, ie? Wel, mae o'n eitha hyderus. Mae wedi digwydd dwywaith ar ôl update, a rwan mae wedi digwydd, a mae wedi gallu achub o. Neu fod o just yn nuts o cyd-digwyddiad. Ond fos a bobl eraill ar y we di cael hynna'n digwydd ydyn nhw? Dwi ddim wedi wneud lot o ymchwil. Dwi wedi bod yn eistedd rhan fwy'r amser yn chwerthin, achos mae ffôn al rwan yn mynd diddly-doo-doo, diddly-doo-doo, diddly-doo-doo-doo. Achos mae gen efo hen Nokia mam gi. Mae gen efo hen Nokia o 2012, a mae gen efo dal... 2012? Fi eisiau deud 2012. Ond mae gen efo dal... Mae Angry Birds arno fo. Bach a touchscreen. Game am ailgylchu. Snake? Mae'n wych. WAP. Lot o WAP settings yna fo. Actually, dim 2012. Oedd hwn gorau bod fel 2010, 2009 yn dydio. Amazing. Achos mae'n trio mynd i'r WAP settings. Mae hyd yn oed y BBC wedi diffodd i tudalen WAP nhw. So dwi'n hyd yn oed yn gallu cael canlyniadau pêl-droed o rygbi. Good. Anyway, sorry. Dwi ddim yn siŵr os yna dyna'r update sydd wedi gwneud, ond dyna sy'n cael y bain ti ni. Be mae pawb arall yn y byd go iawn sydd heb ffôn sydd wedi torri'n meddwl ond fo? Mae pawb up in arms ar y funud oherwydd fod iOS 9 wedi dod â ad blockers i'r App Store. Ag, tywod, mi oedd just ta 4 mis yn ôl nath The Verge sgwennu mobile browsing sex balls neu rhywbeth fel oedd o. A herwydd fod cyflymder browsers ffôns yn ar y deg iawn. Ond be oedd nath oedd yn ôl at y nhw allan o hynna oedd, wel, edrychwch ar ffaint o data da chi'n llwytho efo'ch adverts crap chi, a wedyn os da chi'n tynnu hynna i gyd o'na, mae'n gweithio'n iawn, ac digwydd bod wedyn yn yr WWDC oedd Apple yn cyhoeddi fel gewch chi fildio ad blockers rwan, a wedyn neith o gyflymu internet browsing chi. So mae rhai'r top grossing apps yn iOS rwan ydy ad blockers, a mae o'n cyflymu'r we yn gymaint. Mae'n ridiculous. Mae gynna fi ar Safari ar y Mac, dwi'n rhaid ghostery ar hwnnw, ac mae wahaniaeth rhwng gael o on a gael o off yn anhygol, ac o'n i yn dechrau meddwl na y computer oedd yn slofi lawr, neu oedd gen i broblem efo 70 meg broadband fiber fi. Dim fi oedd o, y website o'n i'n mynd i oedd yn pwyri allan y rubbish ma. So ma nhw'n gorod ailfeddwl y ffordd ma nhw'n rhaid hysbysebion o'n de. So beth ydy, achos beth ydy llwytho gymaint o adverts flash a balli, so ma nhw'n trio llwytho lawr stwff flash a dim yn dweud, fa rhaid flash newid o trosi fo rhywbeth arall, a ti'n meddwl. So da ni'n trio meddwl os a model gwell o sut i wneud sut i dalu amdano we, so. O beth ydy hefyd, ti'n sort of fel, da ni'n mynd i fod i'r sefyllfa lle... Mae hwnna yn ddyrus. Wel, da ni sôn am sefyllfa lle mae lot o mwy o gynnwys mynd i ddod trwy apps yn ytrach na trwy porwr, sydd fel wedyn nhw ti'n mynd i dechrau dibynnu ar model hysbysebu trwy, so ar Apple iAds mewn ffordd, neu
Google Ads ar gyfer Android. So wedyn ti'n mynd i gorfod wedyn dibynnu ar Google neu Apple neu Bing, siwr o fod, i roi hysbysebion i codi arian. So, ti methu wedyn roi hysbysebion dy hun i fyny, oherwydd ti'n gwybod wedyn di'r profiad... So, ti'n methu mynd mae'r cynnwys sy'n rhaid i fyny, mynd i fod heb hysbysebion, a ti'n mynd i gorau wedyn dibynnu ar Apple wedyn i roi yr arian i ti yn ytrach na gallu rhaid hysbysebion a cynnwys hysbysebion dy hun. Ond y peth ydy, da ni'n tri yn gwrando ar lot o bodlediadau, a mae yna hysbysebion yn heini, ond bron iawn bob un dwi'n gwrando ar, dwi'n meindio'r hysbysebion, oherwydd maen nhw'n cael ei ddarllen mewn ffordd mor dda, maen nhw'n ffitio fewn, ond a hefyd efo website... Ie, ar website dwi'n edrych ar lot ydy Daring Fireball, a mae o'n cael... Mae gen i fo un hysbyseb bach ar ei website ar y gornel, gyn The Deck, sydd ddim yn amharu, ddim o gwbl ar y cyflymder y website na'n byd. A mae lot o bethau sydd yn cael ei hysbysebion hwnna yn berthnasol i fi, fod o ddim yn tracio pwy ydw i. Oherwydd y fath o wefan ydi o. Achos dyna pwy wyt ti'n darllen. Ie, ac wedyn mae gen i fo un hysbyseb sydd mynd i fewn i'r un prif feed unwaith yr wythnos, so mae o'n sponsored post mewn ffordd, a mae o'n ddigon clir yn gwybod, ti'n gwybod, hysbyseb di hwn, ond oherwydd fod o wedi derbyn i reid hysbyseb gyn y cwmni ma, mae o werth i ddarllen iddo fi fel arfer, ond mae o'n gallu dewis pwy mae'n reid, ond os ti'n mynd i The Verge, dwi'n licio pethau mae The Verge yn neud, ond mae hysbysebion nhw yn iawledig ar y gwefan, mae di mynd... Mae'n enfawr. Yndi, mae di mynd yn rydong fatha fysa chdi'n dweud, Sioned. Ei, dwi'n credu bod o'n... Be diddorol hefyd, o. Be diddorol hefyd ydy, mae'r hysbysebion... So, ti wan yn gwefan mawr, ti mwy na thebyg, ti'n mynd i redag hysbysebion dy hun. Ti'n mynd i gadael i... rwydwaith hysbysebion roi cynnwys mewn ar dy wefan di. Dyna di'r broblem reit o'r cychwyn, fod ti wedi gadael y pobl ma creu'r hysbysebion sydd yn just yn taflu nhw fewn i lle bynnag maen nhw'n meddwl maen nhw'n fod. Be sydd yn digwydd wedyn ydy, mae'r rwydwaith hysbysebion ma'n dod yn targed diddorol i pobl sydd eisiau trio amharu ar gwefanna ag trio dwyn gwybodaeth pobl sy'n mynd i'r gwefanna yma. So, maen nhw'n rhoi hysbyseb i mewn sydd yn dy ail... sydd dy yrru di wedyn i gwefan yn dweud, ti angen lawrlwytho update i Adobe. Neu... ag ti wedyn yn mynd dod o ffordd cyflym iawn i... roi malware ar lot o gyfrifiaduron, achos ti wedyn, rhi peth ti'n gorfod ydy roi un hysbyseb smal i fewn yn y pentwr, a ti'n gwybod wedyn, mae'n mynd i cael weld, dyda fatha, rhyw filiwn o weithiau, a ti'n gwybod eich nid i ond cael deg... Ie, nid i ond eich cael 1,200 o bobl, ond mae'n dal yn ipyn o gyfrifiaduron, a ti'n mynd i talu lot amdano fo. Dude, mae hwn yn rhywbeth da ni wedi bod yn siarad amdan lot yn do, fel, dyn nhw ti wastad wedi dweud, so ni'n hapus iawn i dalu am yr app yma, please pidwch rhoi hysbysebion. Twitter, ti'n gan hapus i dalu am hwnnw. Ond dwi'n mynd cael hysbysebion efo hwnnw, oherwydd dwi'n defnyddio tweetbot. Mae'n bizar. Na'n thing to, mae o'n mynd i bob math o gyhoeddi dwi'n credu rwan, ydy y ffaith bod bobl yn disgwyl cael pethau am ddim. Dwi'n edrych rwan ar game Destiny, so game mawr, massive, multiplayer game huge ma. A maen nhw wedi goffod newid i model ariannu nhw, bod nhw mor llwyddiannus, i just i cadw mlaen i fynd, i cadw mlaen yr scale mae'r game ma'n wedi creu. So, microtransactions ar yw bres bach iawn, maen nhw'n disgwyl a lot o bobl yn rhoid o hynna, ond mae'n rhywbeth i ni feddwl amdan, pan ti'n siarad amdan gwefannau apps, gwasanaethau Cymreg, dydy microtransactions just ddim yn mynd i felly gweithio i ni yn y cyswllt Cymreg na'n egwyt. Ti angen rhyw critical mass mewn ffordd i wneud rhywbeth fel a weithio.
So, dwi'n meddwl, da ni really... Ond beth da ni dal mewn adeg reit aneiddfed mewn yn yr sort of technolog mae'r ffordd mae pethau mae'n gweithio, a da ni dal yn trio cael yr hen modelu i weithio mewn byd lle dydyn nhw'n necessarily yn i mwy. A mae'n gyn gymaint o gynnwys yn cael ei creu. So, ti'n meddwl dyna fatha, meddwl di am The Daily Mail, mae'n cynnwys anhygol Well gyda'i beidio. o wael yn cael ei greu ar gyfer gwefannau yma. A maen nhw'n creu cynnwys fath o dwi'n i be, mae'n stori mynd i fyny bob chydig eiliadau ar hwnna. Di'r cynnwys yna necessarily werth talu amdan, ond mwyn dal yn ei pres amdano fo, oherwydd maen nhw'n gwybod mae'n igon o bobl yn dod edrych yna, maen nhw'n gallu tynnu igon o bobl i fewn. So, ti wedyn i'n meddwl, wel, di'r cynnwys yna ddim o ansawdd digon da i fod werth i fi talu pres yn hyn amdano fo. Ond, os ti'n mynd wedyn i pethau fatha Daring Fireball, ti sy'n hwnna'n gynnwys diddorol, cynnwys o ansawdd ychal i'r marchnad bach na sydd efo'r diddordeb. So, mae rhywun fatha Iestyn wedyn dweud, wel, mi roi i $10 y mis dyda i Daring Fireball i gellu talu am y cynnwys na, ac i helpu rhywun fatha... be di'n fo? Daring Fireball? John Gruber, ia. Creu cynnwys sy'n mynd i ddod o diddordeb i fi. So ti'n sôn amdan y farchnad fawr, a ti'n sôn am lot o farchnad oedd bach. So, Mae'na service arall, dwi'n cofio os da ni siarad amdano, Patreon di yno fo. Dwi'n reid $5 y mis yn hwnnw teg at y 5x5 network. Os ni'n reid mwy, ond... so mae gen i 2 damad o lyni ar cefn y wal o fama. Mae Sioned a Iestyn gallu gweld o. Sorry gynulleidfa, radio yw hyn. Mae'n artist dwi'n licio trwy Patreon. Dwi'n cefnogi'r boi yma, dwi wedi cael stwff really nice gynno fo. Stwff dwi'n meddwl sydd sort of doniol ac y bach o hwyl. Ac gallu wedyn cefnogi'r gwaith mae'r boi yna'n neud. So mae'n wedyn gallu creu cynnwys o diddordeb i fi. So'r farchnadoedd bach, y marchnadoedd mawr yma. Mae gennym ni, mi oeddwn ni'n mynd i siarad, dwi'n credu amdan rheolau Ewropeaidd, diogelwch data. Bryn, dwi'n gwybod bod ti'n torri dy fol, mae'n siŵr eisiau neud hynna. Wyt ti eisiau neud super duper, super cryno, 15 blynedd yn ôl... Clymu fo'i gyd fyny yn gwic. So 15 blynedd yn ôl... ddaru... So mae gen i Ewrop sydd efo un o'r set o reola gora am amddiffyn data pobl ar reola be mae cwmni'n gallu neud efo data chi. So i'r rhyw radda mae'r rhaid i cwmniau cael caniatad chi i cadw'ch data a prosesu'r data na. Mae'r rhaid i nhw cadw fo am reswm ac a da chi efo hawl fel rhywun sy'n byw yn Ewrop i cael at y data na a cywiro unrhyw gymeriadau. Maen nhw hefyd yn dweud, os bod cwmnïau eisiau gyrru'r data na tu allan i'r Undeb Ewropeaidd, mae'r rhaid iddyn nhw'n neud y siŵr bod y data'n cael ei gadw i mewn i diogelwch o'r un safon neu'n well. So, ddari lot o cwmnïau yn America wedyn ddari nhw ddod i trefniad o be nhw'n galw safe harbour. Y syniad ydy bod mae'r cwmnïau yn arwyddo fyny ac yn arwyddo bod nhw yn mynd i gadw'r data i yr un lefel o diogelwch. Ond o tu fewn i cyd-destun be oedd y reola a deddfa yn America a'r gadl yn llywodraeth gallu cael mynediad i data. Mae'r Undeb Ewropeaidd rwan mae'r European Court of Justice wedi ystyried ydy safe harbour yn digon da yn sgil
be da ni wedi dod i ddallt oherwydd Edward Snowden. A maen nhw wedi penderfynu, dydy'r safe harbour ddim digon da. Dwi o ddim yn amddiffyn ac yn meddwl bod cwmnïau sy'n defnyddio safe harbour yn cyfateb i deddfa Ewropeaidd. So beth sy'n gorau digwydd wan ydy, da ni gorau trio edrych. So mae hwnna i ni fel defnyddwyr, yn poeni rwan, galle y Llywodraeth yn America hawlio mynediad i unrhyw data os gennym ni. Wedi'w dal gen cymniaudd Americanaidd. So, y peth wan ydy, pa mae hyn yn diddorol ydy, mae lot o cwmnïau mawr, Google, Apple, Facebook a falle, mae nhw yn gorfod symud y data yma o gwmpas y byd i trio cadw lefel gwasanaethau i weithio. So, eich bod yr nod Brydeinig yn mynd i lawr o Facebook, so maen nhw wedyn y symud traffig Brydain wedyn, bod nhw'n dod i fewn trwy America. O peth ydy wedyn, i cyflymu'r profiad, mae'r data wedyn ar gael dros y byd i gyd. Ond y peth ydy, os ti fel cwmni ddim yn cael gadael i data grŵp mawr o'ch defnyddwyr cael gadael rhyw ardal geograffig, mae hynna'n mynd i wneud pethau'n anoddach chi, da chi'n gorfod wedyn wneud yn sicr wedyn bod chi'n gallu cael igor y capacity o fewn yr ardal yna i gallu cadw yr un lefel o wasanaeth. So, a beth diddorol hefyd ydy, mae'n effeithio lot o cwmnïau y cwmwl. So mae lot o'r cwmnïau yma yn cael gwasanaethau gyn cwmnïau eraill sydd yn rhoi yr cwmwl ma iddyn nhw. So peth ydy wedyn, maen nhw'n gorfod... So diolch yn o'r reidrwydd yn mynd i... Brawchus yn dydio. Wel, diolch ddim o'r reidrwydd yn mynd i cael effaith ar ni fel pobl gyffredin. Nhw'n ni'n sylwi bron ddim newid, ond mae'n mynd i fod yn rhywbeth diddorol i cwmnïau sydd yn gwneud defnydd a roed y gwasanaethau mae'n i ni, mynd i fod yn anoddach iddyn nhw redag pethau. Di beth mae'n mynd i newid dros nos, mae nhw'n mynd i fod yn gorfod chwan ar be mae nhw'n neud i... So mae'r cwmnïau mae'n gorfod chwan, fedrith nhw ddod i fyny efo rhyw fath o ffordd o amddiffyn data pobl Ewropeaidd mewn gwledydd eraill. A os maen nhw'n gallu neud hynna, maen nhw'n dal wedyn maen dal yn gweithio o fewn y deddfa yr Undeb Ewropeaidd. Os ddim, maen nhw'n gorau wedyn edrych ar dod ar data no mewn yr Undeb Ewropeaidd a neud yn sicr wedyn bod o ddim yn gadael. Ond, peth diddorol ydy, genie's out of the bottle. So, os mae'r NSA, yr FBI, neu mae'n wedi cael gafel ar data barod, ydyn nhw wedyn yn mynd i gael o'n ôl allan. Wyt ti'n gallu mynd i wedyn dweud, ti'n mynd cael data fi, they've got it already fath o beth. Ond eto wedyn, i reid wedyn, mae America dal yn mynd i gallu cael mynediad i'r data, mae beth bynnag, oherwydd maen nhw'n pigo yn y ffôn i GCHQ o dweud, gwni mynediad i'r data na, please? Neu, maen nhw'n mynd i gallu neud cael y foreign intelligence dwi'n cofio beth ond maen nhw dal yn ddillido achos maen nhw'n deud i'r CIA a'r NSA break into that thing, give me the thing, I want the thing. So be ti'n neud ydi really, dydy o ddim ti bron o bod yn ddibwer beth bynnag achos maen nhw'n mynd i gael mynd fewn os dyn nhw eisiau mynd fewn digon maen nhw'n mynd i wneud o ydy o, so ti di deud mae'n eitha deb o ti di deud bod oedd ddim ydy o ar hyn yn bryd yn rhywbeth i ni fel defnyddwyr arferol i fod yn really poeni amdan achos weles i Cory Doctorow sut mae mor anodd i perswadio bobl i boeni. Wel, eto, diolch yn mynd i gael fawr o wahaniaeth i ddefnyddio, chos dwi'n meddwl lot o bobl dallt beth yw'r hawliau nhw pan mae'n dod i data personol nhw. I ryw roedd eich mae'n codi ymwybyddiaeth sydd ddim yn beth drog o gwbl. Mi oedd y cwmnïau yma
oedd yn dynyddio stwff safe harbour, mi oedden nhw'n dall be oedd y gofynion o ddan nhw, so mi o wan yn gorfodi nhw i edrych eto ar be maen nhw'n neud, sydd eto yn beth da. Yr pobl da ni sy'n eisiau ni boeni amdano, di pobl oedd yn anwybyddu y stwff safe harbour beth bynnag, so... Hein, so, di be gafod i benderfynu heddiw, ddim yn mynd i'n fawr wahaniaeth iddyn nhw ta beth. Oh. So, Bryn, dwi'n ddiolchgar iawn bod ti actually'n deall y stwff ma, cos dwi'n dechrau teimlo fel nain fach yn ganol môr o Snowdons. Yeah. Mae'n eitha da, mae'n eitha handi cael actual pro ma. Dim, obviously, Iestyn, bod ti ddim yn fel pro. Ti angen fel iPad Pro i brofi gymaint o pro. Ac yn tynnu selfies efo dy iPad Pro. Massive selfies o dy hun, a wedyn tynnu lluniau ar ben dy hunan fel un Snapchat Fatha cael selfie stick efo iPad Pro. iPad Pro. Yeah. Mwy selfie kind of cherry picker. Hwna'n werth i adeiladu, dydi. Oce, welwch chi, tangent llwyr, so fatha selfie sticks, mae yna un selfie stick dwi wedi gweld ar-lein, rhyw law a braich smal. O, do, dwi'n gweld. A ti roed y camera wedyn arno fo, a dyn ti dal y llaw ma fel o dyn nhw'n flaen di. A mae fath, a dyn ti'n gweld y llun, a mae ydych o'n rhywun yn gafal yn dy law ti, a ti dweud, o ddifri. So, ti o ddifri. Da ni'n creu junk yn bob cornel ar byd. Mae nhw'n creu stwff i werthu. Dyna di'r broblem. Just stuff i werthu. Home bargains dwi weld o fyma, a mae llawn y shit yna. Home bargains? Oh, yes. Mae rhywun yn mynd i brynu... O'n dweud, fool in his money, sŵn party. Ti'n creu rhyw beth stupid, mae rhywun yn mynd i siŵr o fod eisiau brynu fo. Dyna beth yw'r thing of critical mass. Bydd rhyw, da chi wedi dod ar draws Cards Against Humanity? Dwi wedi clywed amdano nhw, do. Ond dwi hefyd wedi bod yn darllen blogs gemau sydd yn sôn amdan sut bod Cards Against Humanity actually yn game really ddiog a eitha drwg i cymdeithas ar y cyfan. Cards Against Humanity, rhai sy'n heb chwarae fo, game ar gyfer... It's a card game for horrible people. Hwna di'r tagline. Ti just yn cael set-ups, jokes a bunch of punchlines sydd yn really anffodus fel Iddewon, Bobl yn Abal, Bobl fi, Shipshon. Mae just fel, oh god. Sorry, Bryn, o ti'n ganol... So, darin nhw fel part o yr nonsense Black Friday yn America. So, i rei chi sydd ddim yn gwybod gyfarwydd. Black Friday ydy... Ma' nhw'n gwybod erbyn nhw, nath o ddigwydd fyma. Oh ie, cos mae Amazon yn neud o. So, y siopa ar ôl bwyta'r Thanksgiving. Mae'n oedd hwnna fel deal Black Friday, a box of bullshit. So chdi chi prynu ar ei gwefan nhw a box of bullshit. A pam a nhw'n dweud FAQ, what's in the box? Literally a box of bullshit. For $79, you give us $79, we will send you a box filled with bull turd. Nath nhw gyhoeddi ffaint nath nhw werthu? Do, ag mwy nes a ti'n licio meddwl. Hang on. Rhaid ddechmygu, sorry, dwi'n bita chocolates diwedd nos wan. Na ni'n mwynio hynny, right? Dwi'n siarad am gêm. Mor amhrofus. Dewch wan, dwi angen mynd i weld Daredevil cyn ni. Oh, sorry, boys. 30,000. Yeah. Nath nhw actually dychmygu ddo, yn America, lot o bobl efo gormod o bres yn gyrru hwnna i exes nhw. Boys bach. Wel, ydy hwn yn adeg da i ni lapio fyny yn siarad am malu cach. Y llythrenol. Yn llythrenol, y pod o... Sorry, boys. Na, da ni...
da ni wedi cael Bryn yn ôl, a dyna beth sy'n bwysig, sy'n golygu bod ni'n deall y stuff cymleth. Mae Iestyn yn ôl, sy'n golygu bod ni'n deall y stuff newydd sgleiniog hyfryd. Here's what you could have won, os ti ddim wedi penderfynu cael plant. A dwi yma i hwylio'r llong drwy ddefo i gyd. Boys, dwi'n gobeithio bod na neb y corrynyns hefo unrhyw fath o drafnidiaeth rhwng rwan a mis nesa. Mi fyddwn ni nôl ar eich radios /pod/ceir technolegol connected /fridges clyfar chi. Adeg yma mis nesa, a am rwan, mae just yn gadlu fi ddeud diolch yn fawr Bionic Bryn. Diolch yn fawr, Sioned. Diolch yn fawr i ti, Estyn. Diolch o'n bagins. Hwyl fawr i chi tan tro nesa, wrandawyr anwyl. Welwn i chi cyn bo hir. Ta-ra! Ta-ra!